Ers y refferendwm yn yr Alban, bydd llawer o drafod am dyfodol Cymru hefyd, pa bwerau sydd angen arnon ni i ddatblygu ein economi a creu gwaith. Llawer o gyfarfodydd yn digwydd rhwng gwleidyddion gwahanol. Ond mae'r pwnc canolog yma, sef pwy sydd ar hawl i benderfynu ar ein dyfodol, wedi bod yn pwnc trafod yn Senedd Ewrop wythnos hon hefyd. Dydd Mawrth roedd cyfarfod mawr ar Catalwnia ar y sefyllfa fyna, a hawl pobl Catalwnia i benderfynu ei dyfodol eu hunain. Mae mwyafrif ohonyn nhw eisiau fod yn annibynnol. Mae Llywodraeth Sbaen yn erbyn hynny, ac mae nhw wedi mynd â Catalwnia i'r llys i rhwystro nhw rhag gynnal refferendwm cyfreithiol ar ei dyfodol. Ond mae Llywodraeth Catalwnia am fynd ymlaen gyda refferendwm fydd yn fwy o ymgynghori a pobl yn hytrach na refferendwm ffurfiol. Ond mae e'n mynd i fod yn bwysig iawn achos bydd e'n dangos beth yw ewyllys pobl Catalwnia. Ac ar ôl hynny, bydd etholiadau yn Catalwnia hefyd. A mae pawb yn dechrau meddwl o ddifri yn Ewrop am y dyfodol, beth sydd yn mynd i ddigwydd, beth yw hawliau pobl i benderfynu. Mae hynny yn bwysig iawn i ni yng Nghymru, wrth gwrs, a dyna pam ar y 9fed o Tachwedd, pan fydd pobl Catalwnia yn pleidleisio ar ei dyfodol, mae rhaid i ni fod yn wylio beth sy'n digwydd achos bydd e yn effeithio ar bob un ohonyn ni.